Hi, is Misha Emily ag sniuh beimid crothú marín. Séir is marín ná an bhrisise síos le plandaí, féir agus anmhetha. Chuna sí antar marín mar sin, há sé seán plí, is féidir le duine bé é dhéanamh, seán méid a haid tasdólas. Budéal pláisteach, tródra, budéal spréála, fuil ábhar, rolla cisteanna. Ar dús feag de budéal pláisteach, den cinnte an budéal aní ag saon le péidí a bhain de. Ceor bór an budéal de mar seo. Den cinnte caragáilta duna fásta an cuid seo. Cuir an budéal ar an tródra agus curráint ábhar isteachán, cosúla seanna de lóga agus seanna bhosca ifacha. Leanna ráid go cur thuile ábhar leis tar tríomh se ama, agus mína go tógann sé roinn fá ama ar a díobhar sa síos. Mar sin caithmí do bheith fáinach. Curáint isce ar an ábhar go mbeidh sé táis. Níl tú géirí go mbeidh sé báitá. Measc an tábhar gach lá agus cur thuile isce leis. Caróid sé seo leis an tábhar bhris sa síos agus marína dhéanamh. Comáid súla de cuid flandaí gach lá agus déon cinnte go bhfuil siad sna cnílacha cearta anas go mbeidh siad in ann fós.